Ӕфсӕддон цардӕй ацӕрын, уӕлӕдарӕс хиуыл фенын, уыимӕ ма хӕцӕнгарз равзарын ӕмӕ йӕ фӕстӕмӕ сӕмбырд кӕнын. Ахӕм фадат фӕзынд Дзӕуджыхъӕуы скъоладзаутӕн. Ӕфсӕддон хайады сын сарӕзтой экскурси. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ӕфсӕддон хайады цымыдисаг экскурсийы рӕстӕг Дзӕуджыхъӕуы скъоладзаутӕ алы дзаумамӕ дӕр кӕсынц лӕмбынӕгӕй. Ныр сӕм ӕфсады службӕ зын нал кӕсы. Десантникты цӕдисы фӕндзайӕстӕм ӕфсады 34-ӕм бригадимӕ ахӕм мадзӕлттӕ аразынц алы къуыри. Для того, чтобы они видели, что такое армия. То есть отсутствие начальной военной подготовки в школах как бы компенсировали вот этими ознакомительными экскурсиями. Потому что большая часть, почти большая часть наших школ, они не укомплектованы по предмету ОБЖ, как он сейчас называется, начальная военная подготовка. И ребята, которые идут на службу вооруженные силы, они не видят автомат, не знают, что это такое, не умеют его разбирать, не знают, что такое быт, чем занимаются военнослужащие. Скъоладзаутӕн радзырдтой ӕфсӕддон ӕрвылбоны царды тыххӕй, сӕхи цӕстытӕй федтой караульный городок, зӕгъгӕ, сӕрмагонд бӕстыхай куыд арӕзт у, уый. Радзырдтой ма сын ӕфсады традициты тыххӕй, федтой сын сӕ хӕрӕндон дӕр. Сегодня мы пришли. Ам мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, бабӕрӕг кодтам музей. Ӕфсӕддон цард у тынг цымыдисаг. Ӕз адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнхъӕл уыдтӕн, ам цард гыццыл ӕндӕрхуызон кӕй у. Фӕлӕ хи цӕстытӕй афӕлгӕсгӕйӕ бирӕ ног зонындзинӕдтӕ базоны адӕймаг. Бирӕтӕн ацы экскурси радта фадат фидӕны дӕсныйад равзарынӕн. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕйраг нысан – ӕфсадгӕнӕджы куысты уӕз банкъарын. Экскурситӕ нырма аразынц Дзӕуджыхъӕуы скъоладзаутӕн, фӕлӕ сӕм фидӕны гӕнӕн ис ӕмӕ уазӕгуаты цӕуой районты скъоладзаутӕ дӕр. Пелиты Сабинӕ, Габуаты Алинӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.